Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg, kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab muam phauj dab laug, txiv hlob txiv ntxawm nej txhua leej txhua tus nawb, kuv zoo siab ua tsaug rau nej. Uas tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los nrog nej tham li, es thov nej ho zam txim rau kuv thiab na. Thiab kuv ho ua tsaug rau nej uas nej tau tuaj sau ntaub sau ntawv zoo zoo rau kuv, thiab kuv ua tsaug rau nej uas nej tuaj qhuas txog kuv txoj kev kuv tham ntawm no. Nej coob leej coob tus nej tau tuaj hais sau ntaub sau ntawv hais tias kuv mas cas yuav txawj tham ua luaj li thiab kuv yuav tham tau lom zem ua rau nej mloog tsis paub dhuav li no yog. Es kuv ua tsaug rau nej na uas nej tseem ho nyiam txog kuv txoj niag kev tham uas tas lauv tsawv li no thiab. Puas ua li no peb thiaj li tsis nim no nkees mloog thiab na yom. Es ua tsaug rau nej thiab. Es txawm yog nej tuaj mloog es kuv tham tau nim no nchav tham tau sib los peb sawv daws ho mloog ua ke na. Es ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij thiab tej nkauj muam nej sawv daws na uas nej tseem nyiam txog kuv txoj kev tham rau hnub no thiab. Es kuv ua tsaug rau nej txoj kev qhuas thiab ua tsaug rau nej txoj kev nej thov Vajtswv pub rau peb cov uas tuaj hais YouTube ntawm no, tuaj qhia Vajtswv txoj lus ntawm no rau sawv daws mloog. Es yog peb sawv daws tuaj ntawm no yog yam uas peb ho tham tau zoo no los ua Vajtswv tsaug, ho yam uas ho tham tau hnyav zog rau leej twg lawm no los thov nej ho zam txim rau peb thiab. Peb tuaj ntawm no ces yog tuaj tham qhov tseeb rau peb sawv daws ua kev kawm xwb. Ces yog li ntawd hnub no kuv tuaj ntawm no no ces yog kuv yuav tuaj teb ob peb lo lus rau ib tug niag kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas ntawm no, uas nws kuj muaj lub npe tuaj hais tias ua neej lag ntseg thiab dig muag no yom. Ces zoo nkaus li uas nws kuj tis tau lub npe no los phim nkaus nws lub ntsej muag thiab na. Es ua ntej kuv rov qab los tham ntxiv no ces cia peb mus mloog nws ob peb lo lus tso, es kuv mam li rov qab los teb rau nws na. Es tawm peb sawv daws mus mloog ua ke. Hmoob kev laj kev cai los kuv yeej tsis ntseeg, nej tus Vajtswv ko los, nej tus Yexus tub sab ko los kuv yeej tsis ntseeg ib yam. Hmoob kev laj kev cai qhov zoo los kuv yeej ntseeg, kuv yeej nyiam, qhov tsis zoo kuv yeej tsis nyiam. Vajtswv no phau Vaj Lug Kub yeej muaj cov lus zoo coj los qhia rau tib neeg, zoo sawv daws kuj yuav tau thiab. Tab sis feem coob kuv pom nej cov Hmoob no ces tib cov Hmoob dag noj dag haus, mus ntseeg Vajtswv tib cov neeg dag noj dag haus, los khos xas nas yog cov neeg scammer no ces, nej cov Hmoob uas mus ntseeg Vajtswv no yog tib cov scammer xwb. Kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis tau muaj xwm kab, kuv tsis paub kev laj kev cai Hmoob, kuv tsis paub hu plig ua neeb, kuv tsis paub hais zaj tshoob txiv xaiv tej ntawd. Peb cov Hmoob tuaj teb chaws Amelikas no thaum peb cov xab xub thawj tuaj los yog cov yeej tuaj sab Thaib teb tuaj no mas yog tuaj xum no pab yuav tuaj na yog. Ces tib cov nyob hauv church yuav pib nyob hoom rau peb tuaj na, tib cov church, cov church muaj ib ob lub church loj loj nyob teb chaws Amelikas no yuav pib nyob hoom rau peb tuaj xwb peb thiaj tuaj tau. Ces cov nyiaj no ces CIA thiab lab thab npas Amelikas lawv tsis zoo muab coj los, lawv tsis zoo yog cov los ua tus nres tos peb tuaj na yog. Ces lawv thiaj muab pob nyiaj no coj mus tso rau hauv uas dab tsi ib lub church ob lub church loj loj na yog tos peb tuaj ces tos peb tuaj. Tim no tuaj txog lawm hnub peb them tau los kuj them tau, cov pib nyob ntawd rov qab los kuj tau, ho tsis them tsis tau los kuj kav liam xwb yog. Ces tom qab thaum peb tuaj nyob tau li muaj li uas 4 xyoo los 5 xyoo dhau na, ces cov pib nyob hoom ntawd lawv mam li npau tuaj yog, lawv mam li ua cov pib nyob hoom tuaj rau tus tswv tsev, tus txiv tsev na, tsheb tus txiv tsev na uas them puas tau cov pib nyob hoom ntawd rov qab na. Ces thaum lawv ua tuaj ces dab tsi nyob tias peb tuaj ces peb txom nyem ces cov laus lawv them tsis tau ces tsum xwb yog. Ces nyob zoo rau uas nim no tus kwv tij lag ntseg thiab dig muag na. Ub, yog kwv tij cas koj yuav tis tau lub npe phim nkaus koj lub ntsej muag thiab ntag yog. Thiab kuv saib koj na, koj mas koj xav kom koj zoo li tus nim no phab Amelikas hu ua X-Men no yog, tus X-Men es mus txhais tes muaj ib co dab tsi ntej ntaj ntse ntse ntawd na, mas koj thiaj li tseg koj cov plaub hau mas ua Spikey li ntawd na yog, mas koj xav kom koj zoo li nws. Thiab kuv xav tias tej zaum koj ua li ko na ces yeej muaj ib txhia yeej tias ua koj mas khwv nkaus li uas nim no tus phab ej uas X-Men ntawd ntag na yog, koj thiaj li tseg koj cov plaub hau ntev ntev tsa tsa li ko no, kom koj phim no yog. Tab sis qhov tseeb tiag mas peb cov Hmoob tsis phim tsa cov plaub hau li ko, ko ces yog lawv tias laib. Tab sis mas qhov ntawd yog koj qhov xub tais ces kav liam koj mam li, koj nyiam ces koj ua koj, tab sis qhov uas kuv xav tuaj teb koj hnub no no ces muaj ntau yam nyob hauv koj daim video koj tham no yog, ces kuv yuav tsis tham txhua yam uas koj piav rau hauv, tab sis feem koj lub ntsiab lus no ces koj tsuas yog hais tias kom vam txawj thiab tsis muaj yaj thiab xav cas li lawv peb tug no kaw lawv cov qhov ncauj tsam koj muaj lawv mag ncaws na xwb. Tsam koj mus ntsib lawv yog koj muaj lawv ncaws no. Tab sis kuv hais rau koj tias yog koj mus ntsib lawv na es koj tseem muab rau lawv ncaws xwb ces nws kuj yog ib qho zoo thiab. Vim rau qhov tsis tas koj mus ncaws lawv ho koj muab koj tus kheej rau lawv ncaws no ces ceev faj cas lawv coj koj mus txog tim teb chaws Nplog lawv coj koj mus tua kav theej thiab na kwv tij. Mas txoj kev sib cav sib ceg ntawm no los yog txoj kev sib hais sib qhia no mas yog koj yuav khav muab koj tus kheej rau lawv ncaws xwb no mas koj yog tus swb os kwv tij. Yus tus kheej no mas yus yuav tsum tsis txhob muab yus tus kheej mus ncaws lawv na. los yog mus muab lawv, mus muab yus tus kheej rau lawv ncaws yus. Mas koj hais tias koj yog hnub twg koj ntsib Vam Txhaij thiab Xaiv Cia Lis thiab tsis muaj lawv no ces koj yuav muab lawv ncaws no. Txoj kev yus yuav muab luag ncaws no mas txhais tau tias koj tso koj tus kheej mus rau lawv ncaws koj no. Mas qhov no mas nws txawv qhov uas tias lawv, nim no koj ncaws lawv no na. Yog koj xav ntaus lawv no ces koj tsum pauv koj cov ncauj lus tias koj tsis txhob mus muab lawv ncaws no na. Koj tsum mus tias kuv mus ncaws lawv no mas thiaj yog no kwv tij na. Mas hais qhia rau koj, koj tsis txawj hais lus. Thiab nyob rau hauv koj cov video ntawm no na, koj hais tias cov uas ntseeg Vajtswv no yom, cov uas ntseeg Vajtswv yog cov uas dag noj dag haus thiab cov scammer no yom. Tab sis kuv hais li no rau koj kwv tij, koj cov lus uas koj hais rau hauv daim video no na, thiab cov ntsiab lus uas kuv muab coj los txiav rau ntawm no na, koj puas nco qab hais tias yog vim li cas koj tuaj txog teb chaws Amelikas no? Thiab koj puas nco qab tias leej twg yuav pib nyob hoom rau nej, leej twg ua sponsor tos nej raws li koj daim video no na yom? Koj twb hais tias nim no CIA los yog CIA los yog dab tsi ntawd no na, lawv twb tsis muaj peev xwm muab pob nyiaj ntawd tos rau nej na. Es cov nom tswv ntawd lawv muab cov nyiaj ntawd coj los rau cov pawg ntseeg no yom. Es cov pawg ntseeg twb yog cov sponsor peb cov Hmoob tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no na. Koj puas nco lub txiaj ntsim no na kwv tij? Ua cas koj lub hlwb yuav ruam luaj na? Thiab tsis tas li ntawd xwb tus kwv tij na, koj puas paub tias yog vim li cas cov pawg ntseeg Vajtswv thiaj li kam ua sponsor tuaj tos peb cov Hmoob tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no? Twb yog vim hais tias ua ntej lub teb chaws Nplog tawg, ua ntej xyoo 1975, uas yog xyoo 1949 ntawd, uas yog Vajtswv txoj moo zoo tuaj txog rau peb haiv neeg Hmoob. Thaum Vajtswv txoj moo zoo tuaj txog peb haiv neeg Hmoob lawm, thawj thawj tus Hmoob uas los ntseeg Vajtswv uas yog tus Npuag Yaj ntawd, nws tau mus coj Hmoob los ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd cov ntseeg Vajtswv uas nyob teb chaws Amelikas no, lawv thiaj li txaus siab hais tias cov Hmoob ntawm no yog cov Hmoob uas ntseeg Vajtswv. Txawm peb paub lawv thiab tsis paub los peb hlub lawv los ntawm qhov uas lawv ntseeg Vajtswv. Es peb tos lawv tuaj rau peb lub teb chaws ntseeg Vajtswv ntawm no, es peb yuav coj tau haiv neeg Hmoob ntawm no los cuag Vajtswv no na. Kwv tij, es koj tsis txhob xav hais tias qhov koj tau tuaj nyob teb chaws Amelikas no es ntshe yog los ntawm koj tus kheej no. Tab sis twb yog vim muaj peb cov uas ntseeg Vajtswv ntawm no ua tus yawm saib qhib lub qhov rooj rau cov pawg ntseeg tuaj tos nej cov ntawm ko tuaj rau teb chaws no. Txawm yog lawv paub tias nej ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg no los lawv tsis quav ntsej. Qhov lawv quav ntsej, lawv quav ntsej tias haiv neeg hu ua Hmoob no tau los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tau mus pab lawv, vim rau qhov lawv yog Vajtswv haiv neeg no na. Tus kwv tij, lus Amelikas hlub peb cov Hmoob na, peb yeej ua Vajtswv tsaug thiab peb ua nim no txiv Nais Phoo Vaj Pov tsaug. Hais tias vim yog muaj txiv Nais Phoo Vaj Pov muaj connection nrog rau tsoom nom tsoom tswv, thiab ho muaj connection nrog rau cov pawg ntseeg, thiab peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau coj haiv neeg Amelikas uas yog lawv paub Vajtswv na, lawv hlub Vajtswv mas, tuaj rau lub teb chaws Nplog, tuaj koom tes nrog rau peb cov neeg Hmoob. Vim Vajtswv yeej paub lawm hais tias tej tsov tej rog ntawm no yuav tshwm sim tuaj, es peb haiv neeg Hmoob yog haiv neeg uas txom nyem tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj nom muaj tswv kav. Es yog hais tias txiv Nais Phoo tsis los ua hauj lwm nrog cov Amelikas ntawm no, tsis los sign cov contract ntawm no, es yog hais tias ib hnub twg lub teb lub chaw, teb chaws Nplog tawg na, es peb cov Hmoob ntawm no yuav ua li cas? Twb hais tsis ua qab kev luag tas xwb mas kwv tij. Vajtswv yeej paub li ntawd Vajtswv thiaj li tsa ib tug txiv neej Hmoob hu ua Vaj Pov ntawm no, hu ua Pov yog xeem Hmoob Vaj no, los ua hauj lwm nrog rau cov neeg teb chaws Amelikas ntawm no, nrog tej nom tej tswv teb chaws Amelikas no, kom sau tsab ntawv tseg hais tias yog ib hnub twg lub teb chaws Nplog ntawm no raug kev kuam tsuaj, kom teb chaws Amelikas yuav tsum lav cov Hmoob no mus rau lawv lub teb chaws, peb thiaj li tau tuaj nyob teb chaws Amelikas ntawm no. Qhov peb tau tuaj ntawm no yog Vajtswv lub hom phiaj rau peb cov Hmoob. Vim rau qhov teb chaws Amelikas ntawm no, txoj kev lawv vam meej nyob teb chaws Amelikas lawv yog dab tsi? Vim rau qhov lawv ntseeg Vajtswv na kwv tij. Lawv txoj kev ntseeg Vajtswv ntawm no Amelikas thiaj li hlub tau txhua leej txhua tus uas raug kev txom nyem na. Nyob rau lub teb chaws tam sim no, tsis hais thaum ub thiab tam sim no, Txhua lub teb chaws qhov twg raug kev txom nyem, yog muaj cov uas ntseeg Vajtswv yog cov nqis tes mus hlub txhua sab kwv tij. Red Cross yog ib lub koom haum uas ntseeg Vajtswv na, uas lawv nqis tes mus pab rau txhua tus neeg uas raug kev txom nyem nyob rau lub teb chaws Amelikas no, nws yog rau lwm lub teb chaws ib yam nkaus. Koj puas muaj qhov muag pom na? Kom koj hais tias koj ua neeg lam ntse pib muag no, peb yeej lam ntse pib muag tias koj thiaj tsis pom no. Thiab tsis tas li ntawd xwb na, qhov uas koj tau tuaj nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no es koj thiaj li tuaj tsav ntse li ko mas, los twb yog vim muaj cov pawg ntseeg sponsor nej, muaj cov pawg ntseeg ua ntaub ntawv tos nej, yuav pib nyob hoom pub dawb rau nej tuaj, tuaj teb chaws Amelikas ntawm no, nrhiav vaj nrhiav tsev rau nej nyob, yuav zaub yuav mov pub nej noj, tseem muab nyiaj yug nej tib si. Es tias koj tsis nco cov ntseeg Vajtswv tus txiaj ntsim na, koj tseem los txob thuam cov ntseeg Vajtswv na, tias koj txob thuam peb cov Hmoob xwb na, mas tsis ua li cas na. Tab sis koj txob thuam lub teb chaws Amelikas no txoj kev ntseeg na, lawv txoj kev ntseeg yog ntseeg Vajtswv na. Tas nyiaj dollar koj dib muab siv no muaj dab tsi? Muaj Vajtswv lub npe nyob hauv lawm, koj siv Vajtswv cov nyiaj lawm, koj puas paub txaj muag lawm kwv tij? Tas nyiaj dollar koj niaj hnub mus khwv tom company ntawm ko na, leej twg lub npe nyob hauv? In God we trust no na. Nyob rau hauv Vajtswv uas peb cia siab. Peb txoj kev ntseeg yog nyob rau hauv Vajtswv. Vajtswv lub npe yog nyob rau daim nyiaj uas muaj nuj nqis tshaj plaws kwv tij. Es koj los txob thuam Vajtswv dab tsi na? Koj niaj hnub noj Vajtswv tus na, koj niaj hnub siv Vajtswv niag tus na, koj niaj hnub siv Vajtswv cov nyiaj na. Es ua cas koj los txob thuam Vajtswv na? Yog li ntawd koj yog ib tug neeg khub noj khub haus xwb puas yog? Koj niaj hnub mus khub Vajtswv cov nyiaj noj ne, koj niaj hnub muab koj tus kheej mus khwv, mus pauv nyiaj tom company los noj ne, es nyiaj ntawd yog Vajtswv li os. Cov nyiaj uas koj niaj hnub mus khwv ntawd na, cov nyiaj ntawd yog Vajtswv li na, muaj Vajtswv lub npe nyob rau hauv na. Koj puas nco qab Tswv Yexus txoj lus hais? Tej zaum peb yeej tsis paub txog tej no li. Thaum cov Falixais tuaj nug Tswv Yexus txog lub nyiaj na, Tswv Yexus hais tias lub nyiaj no leej twg lub npe nyob hauv, phem se mus rau tus ntawd. Cov nyiaj dollar nyob teb chaws Amelikas no muaj leej twg npe nyob hauv? Muaj Vajtswv lub npe nyob hauv, koj yuav tsum them rau Vajtswv. Koj tsis txawj xav tej no los es koj los txob thuam Vajtswv. Koj los txob thuam Vajtswv, koj txob thuam koj lub teb lub chaw no na. Lub teb chaws Amelikas no yog teb chaws Amelikas ntseeg Vajtswv na. Lub teb chaws no vam million of yog muaj Vajtswv tus coj na. Koj mus rau pem Washington DC me, nyob rau hauv lawv lub vaj lub tsev hauv na, txhua txoj kev cai uas lawv siv nyob rau hauv White House mas, lawv siv Vajtswv cov nqi Vaj Lug Kub los tswj lub teb lub chaw no na kwv tij. Es koj yuav khav hais tias koj yog tus haib tshaj plaws. Koj tsis haib li, koj yog ib tug neeg rov tawv puas ntuj. Koj yog ib tug neeg uas tuav mov Vajtswv. Koj tsis nco Vajtswv txiaj ntsig na, koj tsis nco cov ntseeg lub txiaj ntsig uas tos nej tau nyob teb chaws Amelikas no mas. Es nej khuj noj khuj haus na, luag muab ib pob nyiaj na tuaj rau nej tos, yuav kom nej yuav pib nyob hoom rau nej tuaj dawb na, tuaj txog kom nej pheej yuav pib nyob hoom rov qab na. Es ua li koj twb hais ntawm koj ne, koj txiv nej txom nyem li txom nyem twb phem tsis tau daim pib nyob hoom rov qab rau cov tshawj na, es cia li tag dawb xwb na, es tuaj nyob teb chaws Amelikas no free. Es nej tsis nco txog cov pawg ntseeg ntawd cov hauj lwm los? Nej tsis nco txog cov pawg ntseeg ntawd txoj kev khwv rau nej los? Ua cas koj tuav mov Vajtswv mas? Koj puas ntshai kev khaum kev npam mas? Koj puas paub tam sim no yog vim li cas lub ntiaj teb no ntxhov mus no? Vim rau qhov tib neeg ntiaj teb tsis fwm Vajtswv lawm, thiab txog lub sij hawm ze ze uas Vajtswv yuav rov qab los lawm. Es kuv hais rau koj, koj cov lus koj hais ntawm no, Hmoob kab li kev cai los koj twb tsis ua, rab qhuas los koj twb tsis teev, Vajtswv los koj twb tsis mus, koj yog ib tug neeg atheist xwb, koj tsis tsim nyog tuaj tham txog kev ntseeg no kwv tij na. Yog tias koj kev ntseeg Hmoob los koj tsis ntseeg, kev ntseeg Vajtswv los koj tsis ntseeg, koj kav tsij mus tuag zoo zoo koj lub qhov taub xwb, koj tsis tas tuaj hais txog kev ntseeg Vajtswv thiab kev teev dab qhuas. Koj cia li mus ib tug neeg uas tsis muaj ib txoj kev ntseeg xwb zoo dua, tsis tas koj yuav tuaj hais na. Es koj qhov ntawm no ces kuv tuaj teb no rau koj, koj yog ib tug neeg uas tuav mov Vajtswv vim rau qhov koj tsis nco Vajtswv txiaj ntsig. Vajtswv yog tus coj koj tuaj txog lub teb chaws Amelikas ntawm no. Lub teb chaws Amelikas no yog teb chaws ntseeg Vajtswv, koj niaj hnub tuaj siv Vajtswv cov nyiaj, tuaj siv Vajtswv txhua yam uas yog Vajtswv li, es koj los tuav mov Vajtswv ho tsis txaj muag los? Kwv tij, Es kuv tuaj hais li no rau koj xwb. Thaum txuas ntxiv ntawm no mus no ces yog kuv yuav tham rau Kab Pus Paj Siab thiab Tony Sky nrog rau nej pab pawg puas coj dab ntawm ko na. Kuv tsis nkag siab hais tias ua cas nej twb nyuam qhuav, peb nyuam qhuav noj peb caug tas na yom, nej nyuam qhuav tua qaib txi xwm kab tag, xwm kab twb ciaj sia tuaj lawm. Es yog ua cas tau ob hnub no mas kuv hnov Hmoob mas quaj thoob hauv lub niag ntiaj teb no yom. Qhov Hmoob quaj ntawm no mas Hmoob quaj hais tias ua cas lub ntuj no es yuav siab dub siab tsis zoo es yuav tso nag xob nag cua thiab yuav tso tej lawg los ntaus Hmoob tej vaj tej tsev mas ntsoog mos nyoos tsis tau ib lub qhov chaw nyob li lawm, tsis pom qab muab txoj sia coj mus zais rau qhov twg lawm. Es ua cas lub ntuj no es yuav mus siab phem ua luaj li, es yuav ua rau nej cov Hmoob uas raug kom teeb meem no kob huam tag li lawm. Es khwv khwv ib sim neej laus li no es nyuam qhuav tau lub vaj lub tsev xwb es ua cas nim no lub ntuj no yuav siab phem ua luaj li es yuav tso nab kuab los ua nws tsev mas tawg tas ntsoog mos nyoos li no es tsis pom qab muab txoj sia mus rau qhov twg lawm no yom. Ua qhov ntawm no mas kuv xav hais li no rau Kab Pus Tog Siab thiab Tony Sky nej pab pawg uas nej tuaj tiv thaiv dab uas xwm kab na. Lub sij hawm uas tej nag xob nag cua ntawm no los raug rau peb cov Hmoob nyob teb chaws Nplog li no na, es nej cov dab xwm kab mus rau qhov twg tas lawm na, kuv xav paub na. Cov dab xwm kab tsis zov nej cov vaj cov tsev los, thiab nej cov dab vaj dab tsev na mus qhov twg tas lawm? Uas yog lawv khiav mus nkaum tom qhov tsua tas lawm es lawv tsis los saib nej lub vaj lub tsev es nim no tej nag xob nag cua ntawm no thiab tej nab kuab ntawm no thiaj los tsoo vaj tsoo tsev tawg tas li no na. Kuv xav nug rau nej cov uas thawj coj dab ko lawm hais tias nej cov dab rau twg tas lawm? Nej cov dab ko puas yog dab tais caus li tij laug Vam Txawj hais? Yog hais tias tej nag xob nag cua ntawm no na twb yog los ntawm sab ntsuj plig los na, es nej cov dab ntawd nej twb nyuam qhuav tua qaib rau lawv noj tas na, nyuam qhuav txi xwm kab tas qaib ciaj sia zeeg na, thiab dab xwm kab ciaj sia zeeg na, thiab dab vaj dab tsev muaj zog zis na, muaj hniav ntaj hniav hlau thaiv vaj thaiv tsev na, es yog vim li cas lawv khiav mus rau qhov twg tas lawm lauj? Es lawv tseem los tiv thaiv tsis tau uas nim no cov nag xob nag cua ntawm no, thaiv tsis tau nej cov vaj cov tsev ntawm no, es tseem ua nws tej nag xob nag cua thiab tej nab kuab ntawm no tej ua nws tsev thaum thuv ho, nim no tej qhov rooj qhov tais tawg tas li no, es twb ntim tsis tau thaiv tsis tau li es yog ua cas no? Lawv ces tsis tas teev dab xwm kab li mog, yog dab xwm kab twb nim no tiv thaiv tsis tau yus na. Dab xwm kab no twb yog thaiv los rau ntawm sab ntsuj plig los thaiv tej lub sij hawm uas zoo no ne puas yog mas? Tej huab tej nag xob nag cua tej huab tej cua ntawm no, mej xav tias yog leej twg tus ua ib tsoom kwv tij? Tej nag xob nag cua ntawm no, nws yeej tshwm sim tseg li Vajtswv txoj lus hais tseg lawm na. Peb twb yeej hais rau nej hais tias tsis txhob tuaj twv twv Vajtswv no ne, tsis txhob tuaj txob txob phuam Vajtswv. Thaum Vajtswv ua Vajtswv lub hwj chim tuaj ces khiav pov tw ntxhoob li no no ne yog. Thaum no dab vaj dab tsev nyob qhov twg los tiv thaiv mej? Dab vaj dab tsev nyob qhov twg los nim no nres cov nag xob nag cua ntawm no? Yeej nres tsis tau li ho. Tej nag xob nag cua ntawm no yog thaum Vajtswv ua lawm ces txeev koj yuav yog huab tais vaj ntxwv los koj yeej khaws tuag xwb ho, khiav tsis dim tsis dhau li ho. Qhov tam sim no nej yuav ua ces nej kav tsij ua peb tus Vajtswv Yexus ntawm no tsaug hais tias tej nag xob nag cua ntawm no tsis ua rau nej ib tug neeg kom tuag no xwb mas. Ces nej yuav tsum paub ntshai tias muaj lub ntuj daim av, peb twb yeej hais ntawd rau nej na puas yog? Lub ntuj daim av no yog leej twg li? Yog Vajtswv li lauj. Yog Vajtswv ntuj li na. Tej nag xob nag cua ntawm no, thaum Vajtswv ua Vajtswv lub hwj chim tuaj lawm, leej twg thiaj los nres tau? Nres tsis tau li ho, cheem tsis tau li ho. Yog thaum uas Vajtswv ua tuaj lawm, koj zoo li ib tug ntsaum xwb ho, Vajtswv xuab ces koj khaws tuag xwb ho cov kwv tij Hmoob. Qhov no tiag lauj, yog qhov uas peb hais rau nej hais tias nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no muaj ib tug Vajtswv ntuj kav. Peb twb yeej hais rau nej hais tias ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv lub chaw zaum, ntiaj teb yog Vajtswv lub rooj tiag ko taw. Es Vajtswv yog tus kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb ntawm no. Peb yog ib co me nyuam noob neej xwb, peb zoo li ib co ntsaum xwb na. Es peb yuav ua cas mus kov yeej Vajtswv lawm? Tej ntawm no yog Vajtswv ua xwb na. Vajtswv tsis yog tus neeg siab phem os, tab sis Vajtswv yeej teem tej caij tej nyoog no kiag tas lawm na. Txog lub sij hawm ces tej ntawd cia li tshwm sim tuaj lawm xwb na, koj yuav mus cheem tsis tau na, kwv tij Hmoob na. Qhov zoo tiag ces nej kav tsij los ntseeg Vajtswv, es yog hais tias ib hnub yav tom ntej no tseem yuav muaj tej yam tshwm sim phem tshaj no thiab kwv tij os. Mas lub neej yav tom ntej no mas tseem yuav muaj tsau haib tshaj qhov no thiab na. Mas no mas tseem yuav nej tej vaj tej tsev ua nws tau qhov dhau lug li no xwb os. Lwm hnub mas Vajtswv yuav muab tej vaj tej tsev no thiab muab peb tib neeg ntiaj teb npheev ua npoj ua nphau mas av thiab tib neeg thiab vaj tsev mas yuav mus nyob ua ib pawg mas thaum ntawd ntshe peb cov ntsuj plig xyov yuav ua cas. Kwv tij Hmoob, lub neej yav tom ntej no txaus ntshai os. Tam sim no nej nyuam qhuav pom me me li no xwb os, thiab tam sim no mas zoo li uas ib nyuag nthwv cua mus dhau plaws lawm xwb os. Lwm hnub lub neej yav tom ntej no uas Vajtswv ua mas tsis yog ib nyuag nthwv cua dhau plaws xwb nawb. Peb mas ntshe yuav quaj tsis los kua muag na, yuav tsim txom peb lub siab lub ntsws, yuav tsim txom peb cev nqaij daim tawv no mus kom txog hnub uas peb tuag kiag mas cov kwv tij na. Mas qhov no yeej nyuam qhuav me me li no xwb os. Mas kuv hais qhov tseeb rau nej hais tias, nej tsis txhob kwv twv Vajtswv na. Thiab tus Ntxoov Kav na, kuv hais rau koj na, kuv hnov koj niam tuaj twv rau peb tus nim no tus txiv hlob Zam Nplooj na, hais tias yeej tsis muaj kev khaum kev npam li kab pus thiab nej nyuam qhuav tuaj ua li no rau cov ntseeg Vajtswv xwb mas nim no yeej tsis muaj teeb meem dab tsi rau nej. Koj sim saib seb mas, nej txoj kev nej tuaj twv Vajtswv na, Vajtswv thiaj li qhia cai rau nej hais tias muaj tus Vajtswv ntuj nyob saum ntuj, nws tswj lub ntuj thiab lub ntiaj teb ntawm no. Yog yam uas Vajtswv xav ua lawm tsis muaj leej twg cheem tau ces zoo li no ntag mog. Kev khaum kev npam ntawm no yog leej twg tuaj twv Vajtswv, thaum kev khaum kev npam los txog rau yus, txawm nej teev dab los nej yeej yuav tuag, peb ntseeg Vajtswv los peb yeej yuav tuag. Vim rau qhov peb lub cev ntawm no yog lub cev neeg txaug neeg txhaum. Txawm peb yuav ntseeg Vajtswv thiab yuav teev dab los lub cev ntawm no yog lub cev uas yuav puas tsuaj. Vim rau qhov Vajtswv muab av coj los puab peb xwb na cov kwv tij. Es peb lub cev ntawm no yeej yuav puas ib hnub, lub ntiaj teb no twb yuav puas tsuaj tam sim no. Es peb lub cev no yuav puas tsuaj nrog lub ntiaj teb no mus kom tag. Es Vajtswv yuav rov qab muab lub ntiaj teb no nphau mus ua tej hiav txwv kom tag na. Nej sim saib lub neej tam sim no mas, av tsawg tsawg rau peb tib neeg ua neej nyob lawm. Nej sim saib tag nrho hauv lub ntiaj teb no, dej li dej xwb na. Hnub twg yog tias Vajtswv npau taws txaus lawm, thiab yog tias hnub twg txog lub sij hawm uas Vajtswv teem tseg lawm, lub ntiaj teb ntawm no yuav ploj pliag rau hauv qab thu dej, ces peb cov ntawm no ces ua a npwg thawj yeeb xwb. Thaum peb ua a npwg thawj yeeb ntawd ces ua cas? Tuag tuag xwb las, yeej tsis muaj ib tug dim lauj. Zoo li thaum uas nim no Vajtswv tso dej los nyab lub ntiaj teb no, tsuas yog tshuav tus Vajtswv cawm mas thiaj li dim xwb. Ho cov uas los tawm tsam Vajtswv tsis mloog Vajtswv lus na, ces Vajtswv muab kiag lub ntiaj teb no ploj ntais hauv qab tus dej li thaum ub ces peb cov ntawm no ces tuag tag nrho. Vajtswv yuav tsis cawm leej twg lawm. Vajtswv tsuas cawm tus uas muaj Vajtswv ntseeg Vajtswv xwb. Es txawm nws lub cev tuag lawm los nws tus ntsuj tus plig mus nrog Vajtswv nyob xwb cov kwv tij os. Qhov no mas yog lub neej yav tom ntej muab qhia rau nej na. Thiab tej yam ntawm no mas peb twb tsis tau hais, yog tias peb hais txog yav tom ntej no thiab mas ntshe nej tseem yuav tias peb vwm tshaj qhov no no na. Tab sis tej yam uas nej twb pom hnub no na yog tej yav tag los na, av qeeg dej nyab sib ntaus sib tua niaj hnub nim no, tsov rog, muaj txhua txhia qhov chaw, twb nyob ze ze ntawm peb tej thaj vaj thaj tsev, thiab tam sim no kev sib ntaus sib tua Meskas thiab Iran ntawm no twb ua rau nej khuv xim nej cov roj heev os, nej tsis muaj roj siv os, mas twb ua rau nej mas tsa tsis tau nej cov tsheb kiag. Qhov no nws yog nyuam qhuav pib me me ais no xwb, tsis ntev tom ntej no mas nej kua muag ntshav yuav los, yog nej tsis los ntseeg Vajtswv na, mas tseem muaj kev txom nyem tshaj qhov no tuaj na. Mas kuv qhia qhov tseeb no rau nej, es kab pus toj siab thiab Thom Meskas thiab nej pab pawg na, nej tsis tas tuaj mus nqua hu kom Hmoob xa nyiaj tuaj nej mus tua Vam Txawj tus YouTube lawm. Nej kav tsij mus nqua hu kom nim no Hmoob xa nyiaj tuaj mus pab rau cov kwv tij Hmoob uas txom nyem nyob rau teb chaws Nplog tam sim no na, uas lawv ua tej vaj tej tsev puas tag lawm, tab sis kab pab tsis tau lawv lawm. nej cia li mus hu rab xwm kab thiab xa nyiaj tuaj mus pab rau lawv na, mus pab rau cov kwv tij no kom lawv rov qab kho tau lawv tej vaj tej tsev nyob. Es nej tsis tas yuav nkim nyiaj mus tua Vam Txawj tus YouTube lawm tsis muaj qab ntxhiab dab tsi, tab sis nej kav tsij hu nej cov kwv tij Hmoob uas tsis tau ntseeg Vajtswv na, xa nyiaj xa txiaj tuaj mus pab cov kwv tij uas nim no raug kev txom nyem tam sim no nyob rau teb chaws Nplog, uas lawv tej vaj tej tsev raug puas tsuaj tas, uas lawv txom nyem kawg nkaus li na. Es nej tsis txhob mus hu hu dab xwm kab kom xa nyiaj tuaj mus tua nim no Vam Txawj tus YouTube lawm, tab sis nej cia li mus hu nej cov kwv tij neej tsa nqua hu sawv daws kom pab nyiaj tuaj mus pab rau cov kwv tij ntawm no yuav zoo dua na, koj puas tau siab thiab thov me xab kas na. Qhov ntawm no yog neb cov hauj lwm, hauj lwm tuaj txog lawm, dab xwm kab ua tsis tau dab tsi, tiv thaiv tsis tau nej tej vaj tej tsev, dab xwm kab tiv thaiv tsis tau cov tib neeg ntawm no. Cov tib neeg ntawm no tej vaj tej tsev thiaj puas tas lawm. Es tej huab tej cua ntawm no yog Vajtswv lub hwj chim, es yog thaum Vajtswv ua lawm ces dab xwm kab los yeej pag tuag, tiv thaiv tsis tau. Es kuv tuaj hais li no rau nej xwb, yog hnov lawm no txhob chim na, tab sis qhov no yog muaj tseeb. Es kuv tuaj hais li no rau nej xwb, peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.